Argento, le petit poisson. Paul Core. Il était une fois, dans la profonde mer, un tout petit poisson argenté qui s'appelait Argento. Il avait plein de frères et de sœurs, de cousins et de cousines, qui nageaient toujours ensemble, comme s'il n'était qu'un seul poisson. Seul Argento aimait nager loin, à l'écart des autres. Le voici, n'est-il pas mignon ? Il aimait se promener dans la mer pour rencontrer d'autres poissons, grands et petits, maigres et gros, et parfois même des hippocampes. Un matin, Argento nagea très loin. La mer était tranquille et bleue. Soudain, il vit une grande masse noire. C'est sûrement une montagne, pensa Argento. Ou peut-être pas. Il se rapprocha prudemment. Il s'approcha encore un peu. Au milieu de la grande masse noire, il y avait un œil qui le regardait. Et une grosse larme coulait du grand œil au milieu de la grande masse noire. Oh là là, pensa Argento, ce n'est pas du tout une montagne, car les montagnes n'ont pas d'yeux, et elles ne pleurent pas. Alors, qu'est-ce donc ? Il se mit à nager doucement autour de l'étrange montagne, et arriva de l'autre côté sous l'œil qui pleurait. Il y avait là des bandes blanches, brillantes, longues, et soudain, à travers les bandes, Argento entendit une grosse voix, pareille à 1000 tambours. Et la voix dit « Qui es-tu, petit poisson ?» Argento fit 2 cabrioles dans l'eau. « Moi, dit-il, je suis un petit poisson argenté. Je m'appelle Argento. Et toi, qui es-tu ?»« Je suis une baleine. »« Ah, vraiment ?» dit Argento. « Je n'ai jamais vu de baleine, mais tu es tellement grande. Je voudrais te voir tout entière. »« Bien sûr, dit la baleine, mais tu es trop près. Si tu veux me voir entièrement, tu dois t'éloigner. » Argento commença à s'éloigner, mais la baleine était si grande et si large qu'elle paraissait sans fin et qu'on ne voyait même pas sa queue. « Éloigne-toi encore !» lui cria la baleine. Et Argento nagea en arrière et encore en arrière. Et il vit enfin toute la baleine. « Waouh !» cria Argento de loin. « Tu es tellement immense ! Mais pourquoi pleures-tu ? On dirait un bébé. » « Je suis vraiment toute petite, » gémit la baleine. « Je me suis perdue en nageant et maintenant je ne sais plus où sont mon papa et ma maman. » Et elle sanglota bruyamment. De grosses larmes coulèrent de ses yeux. Ploc, ploc, ploc. « Ne pleure pas, » dit Argento, en s'approchant de la baleine. « Ne pleure pas, je vais t'aider. Je vais retrouver ton papa et ta maman, d'accord ?» Et Argento appela aussitôt ses frères et ses sœurs, ses cousins et ses cousines, et tous apparurent très vite, comme des flèches argentées. De tous côtés, ils s'élancèrent à la recherche de papa et maman baleine. Pendant ce temps, Argento resta avec son ami. « Ne t'inquiète pas, lui dit-il, ils vont vite les retrouver. » Et en effet, la baleine n'eut même pas le temps d'essuyer ses larmes, que tous les poissons d'argent revinrent accompagnés de papa et maman baleine, si grands, si énormes, si heureux et joyeux. Ils nagèrent en faisant de grands cercles autour de la petite baleine et dirent « Merci, Argento, et encore merci, et merci beaucoup », jusqu'à ce que la nuit tombe. Puis, tous se dirent bonne nuit et au revoir, et ils rentrèrent à la maison. Et depuis, chaque jour, petit Argento joue avec la baleine, et la baleine joue avec petit Argento. Argento n'a pas peur,
et les larmes de la baleine ne coulent plus. Et tous deux sont de très bons amis.